Ya, kita sekarang udah nyampe di jembatan Purwosari. Nah, oh, menanjak. Jalannya berliku, guys. Awas, awas, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kali ini kita mencoba camping sambil mancing, guys. Sama baby Jera. Jera, halo. Halo. Sama istri saya tuh. Nah, sekarang kita mendirikan tenda dulu. Kita menggunakan tenda speed, nah, otomatis ya. Ini modelnya. Ini enggak terlalu ini ya, nggak kelihatan dari sini. Tarik. Oke, langsung jadi. Lihat tuanya. Kan, nah ini wujudnya tendanya. Ya.
Udah kelar. Senangnya. Itu apa? Oh, cerah. Ya jangan gituin. Dilepas. Makannya nih. Takut. Kenapa kok takut? Asiknya Pak. Kita coba mancing ini ya. Mancing. Hasil mancing nanti kita goreng. Nah, kita goreng nanti. Kita bawa cacing dari rumah ini. Nah. Umpan cacing. Nah, kita coba mancing ya guys ya.
Kita tunggu dulu. Kelihatan. Ini kenapa? Mulu. Apa tuh? Tuh, aduh. Aduh. Tuh, Mana dah? Sana ada mancing sana. pas guys. Panjat dulu. Enggak nah. Tetet. Ya, kita coba. Kira-kira dapat nggak ini? Kayaknya bodoh guys. Dapat lele kita. Tek. Iya. Tuh. Ah. Aduh, gimana ini? Tripodnya kok bosok ya? Ya cara dapat lele kita, Bang. Wih, nanti kita goreng ya, Kita goreng. Waduh, dan tripodnya kok bodol ini mau senyap. Nanti coba nih. Tuh. Ya wis ngene iki gawe nak gawe konten YouTube iku kudune ya sabar. Ya. Ada tuh yang dulu. Nah, nih. Wah, kelek. Aduh. Nah, nih, lumayan. Nanti kita goreng, kita makan-makan. Kita mancing lagi. Jari asli wakil nak cacing. Ayo. Kita lanjut mancingnya. Ini ibu mancing. Kita coba lagi. Nah, dipanjang sih. Aja. Tuas. Ada situ aja. Ada situ aja. Iya, sini. Sini. Panik, kebetulan kita dapat lele satu. Nah, kita bedetin dulu, ntar kita goreng nih. Oh, salah patahan.
Suwegre ambune jan. Ah. Ah. Pakai lele. Ini nasinya sementara Pak dari rumah dulu ini. Untuk lain hari kita masaknya di sini. Duduk sayang. Duduk. Duduk. Duduk aja. Saus. Berapa ini? Ya, teman-teman, kita sudahi dulu acara camping hari ini sama istri dan sama baby Dek Jera. Dek Jera, Dek Jera. Wow. Ngapain? Lagi mampom dia. Oke. Sampai jumpa lagi episode yang akan datang. Bye bye. Dadah, Dek. Dadah. Dadah. Ke atas.